في هاد ال partie هادي غادي نشوفو l'installation de Docker sur Linux. Donc premièrement في la configuration de Docker، premièrement غادي نديرو l'installation de Docker sur Linux، ومن بعد غادي نديرو la configuration de Docker، غادي نعطيو les permissions في الفيديو الجاي، والفيديو اللي مورا غادي نديرو l'installation sur Windows. Donc juste واحد ال rappel، les conteneurs Linux s'exécutent sur un noyau Linux et partageant les ressources du système hôte, tandis que les conteneurs Windows s'exécutent sur un noyau Windows. Donc كيما شفنا في l'introduction، les conteneurs Linux كيتيكزيستاو في le noyau تاع Linux et les conteneurs Windows كيتيكزيكوتاو في le noyau تاع Windows. Voilà، دابا غادي نشوفو l'installation de Docker sur Ubuntu. Donc sur Ubuntu غادي نمشيو لل documentation officielle. دابا نكريو هاد ال file هذا، ولا بغيتو نبارطاجيه معكم قولوا لي في les commentaires. Voilà، غادي نمشيو ل Google Chrome، غادي نمشيو لل documentation officielle تاع Docker، Docker documentation. Voilà، Docker documentation، كنمشيو ل install Docker Engine. كاين عندنا بزاف تاع les options، donc غادي نديرو Ubuntu حيت هو اللي بزاف كيتستعملو les autres الناس بزاف. وإلا بغيتو نديروه في CentOS نديروه في CentOS، نقولها ليا ندير لكم فيديو كيفاش تانستاليو في CentOS. Voilà، donc install Docker Engine on Ubuntu، prerequisites. Voilà، يمكن لكم تقراو هاد les prerequisites، donc par exemple operating system requirements، voilà، Ubuntu Novell. Voilà، هنا غادي نمشيو ل install old version. Voilà، بغيت install old version، غنديرو هنا run the following command to install all conflicting package. Voilà، الا كانوا عندنا déjà عندنا des conflict package، كنمشيو كنكريو واحد texte، واحد ال file. Voilà، نسميو par exemple ياسين tech docker.sh. Voilà، واحد script shell. Voilà، une fois كنكريو script shell ديالنا، كنديرو له contrôle V، كنديرو commentaire. Voilà، كنرجعو لل documentation، كنديرو copier. Voilà، contrôle V. من بعد غن installation method، غادي نديرو installing using the apt repository. Voilà، set up the Docker's apt repository، غادي نديرو copier. Voilà، contrôle V. غادي نمشيو install the Docker package. Voilà، غادي install Docker package. هنا to install the latest version. Voilà، باش نانستاليو latest version، اخر version، كنديرو واحد commentaire ici. Voilà، عاد كنكوبيو هاد le texte. Voilà، دابا كرينا السكريبت ديالنا، غادي نمشيو لل machine virtuelle ديالنا تاع ال machine virtuelle. Voilà، انا في هاد le cas غادي نستعمل VMware، donc يمكن لكم تستعملوا حتى Oracle VirtualBox. Voilà، غادي نستعمل انا VMware. Donc déjà راني ال serveur ديالي، voilà، Ubuntu. غادي ندير ال code login، ندير ال mot de passe. Voilà، هادي ال VMware ديالي. غادي ندير IP address show باش نشوف ال adresse IP ديالي، عندي 192 168 10 128. Voilà، غادي نستعمل ال SSH باش ناكسيدي لل serveur ديالي. Voilà، كاين عندنا نستعملو MobaXterm ولا Kitty. Voilà، الا بغيتو نقدر ندير لكم فيديو على Kitty aussi. Voilà، كديروا هنا ال IP address وكديروا open هنا ال port 22 تاع ال SSH. Voilà، هنا باش ناكسيديو لل serveur ديالنا. Voilà، حنا غادي نستعملو هاد MobaXterm. كنمشيو session، كنديرو SSH، كنديرو ال IP address 192.168.10.128. Voilà، اللي كاين عندنا في ال machine virtuelle ديالنا. Voilà، كنديرو specific username. Voilà، username اللي عندنا في ال machine virtuelle ياسين. Voilà، الا ما عندكمش les machines virtuelles قولوا لي ندير لكم فيديو كيفاش تانستاليو les machines virtuelles. OK، voilà، هو دابا دخل، غادي نديرو ال password. Voilà، دابا عندنا ال password، درنا IP address. Voilà، ها هو ال IP address 192 168 10 128. Voilà، غادي ندخلو sous l'utilisateur super utilisateur. Voilà، نديرو sudo -i. Voilà، نديرو ال password ديالنا. غادي نكرييو script shell، غادي نستعملو vm. Voilà، يمكن لكم تستعملو نانو لا بغيتو. Voilà، نستعمل vm. السميه تاع script shell ديالنا، نديرو ال folder، نديرو ال file، غادي نديرو ال file السميه ديالو docker last version.sh. ضروري انك تسميه .sh باش يكون script shell. Voilà، غادي نمشيو غادي نديرو copie ال texte اللي déjà كرينا قبيله، contrôle A، contrôle C، نديرو هنا contrôle V. Voilà، .wp، نديرو le save. Voilà، دابا غادي نديرو ls. Voilà، عندنا ال file ديالنا، غادي نعطيوه les permissions d'exécution. Voilà، الا درنا ls -l، voilà، هنا ما عندوش les permissions d'exécution. غنديرو chmod +x، نديرو السميه تاع ال file ديالنا. Voilà، tabulation، ls. Voilà، نديرو ./، voilà، docker last version.sh، نديرو exécution. Voilà، هو دابا كيت exécuta script shell ديالنا. Voilà، كيشوف واش عندنا déjà des conflicts packages. الا ما عندناش كندوزو l'installation. Voilà، دابا غادي نحاول نسرع الفيديو باش انه ما يجيش طويل بالنسبه l'installation. بالنسبه aussi لهاد l'outil تاع MobaXterm، donc كتعطينا aussi l'usage تاع ال CPU، كتعطينا la RAM، كتعطينا ال download وال upload. Voilà، كتعطينا شحال ال machine virtuelle خدامه، uptime. Voilà، غادي نديرو هنا yes. Voilà، نانستاليو Docker، yes. Voilà، l'installation est complète. Voilà، غادي نشوفو واش تانستالا Docker. غادي نمشيو لل documentation aussi. Donc فاش كيتانستالا، فاش كيكون complet، غادي نديرو sudo systemctl status docker. Voilà، باش نشوفو status. Voilà، كنديرو contrôle. Voilà، active، running. Voilà، Docker، voilà، maintenant il est installé، configuré. يعني في الفيديو غنديرو مثلا docker ps. Voilà، donc في الفيديو الجاي غادي نشوفو كيفاش نديرو ال configuration de Docker. دابا عندنا super utilisateur root. في الفيديو الجاي غادي نديرو ال configuration، غادي نعطيو les permissions les autres utilisateurs، غادي نوريكم كيفاش ديرو les permissions. Voilà، that's it. Donc في الفيديو الجاي غادي نشوفو. دابا وريتكم كيفاش تكريو هاد ال script. Voilà، الا خاصكم هاد السكريبت قولها لي في ال commentaire، غادي نبارطاجي معكم. في الفيديو الجاي غادي نديرو configuration de Docker، غادي نوريكم كيفاش ديرو les permissions. Voilà، ومن بعد غادي نشوفو Docker command and concept، غادي نشوفو les commandes تاع Docker. Donc إلا وصلتي حتى لهنا، if you enjoyed this video، don't forget to like and subscribe so you don't miss the next video، and if you have any question، leave them in the comments and I will be happy to answer them. يعني إلا كان عندكم des questions ولا quelque chose ولا شي حاجة ما شرحتهاش مزيان، ديروها ليا في les commentaires. Et voilà، thank you for watching.